Cinnín muid fad ar na scéalta I léamhainn mar ghasúil, tugann siad ó Gháin go dtí dán eilimuid agus amantí castar character ar na casúhain I riamh hOrna. Tá sé sin ála le Cinnín Óir agus na Trí Bhéar. Tá leabhar sin aiscríofa ag hÁine Ní Ghlinn agus foilsithe ag An Gúm, ghar léirmheastóirí óga anseo an bhí seo. Agus gona léirmheastóirí níos sine ar ballbeag bei Foghlaí Mara Monte Criosto sin scríofa ag hOrna Ní Choileáin agus a foilsithe ag Leabhar Comhar. Tá muide I mí na Chladaigh I Tír Chonaill ar an iiri seo agus siod tuairimí ar léirmheastóirí óga. Cinnín Óir agus na Trí Bhéar. Who are Mommy Bear, Daddy Bear, agus Bobby Bear. Ama ag siúl faoi néir. Trí Bhéar ag siúl, is ag sprí. Bear mór, Bear anmhór, agus béirín bag buí. Is mar se lí, tá mar sé bíanana díos, tá mar Scoil Bhríde. Is mar aine Michaela, tá mar sé bíanana díos. Is mar sé Ethan, tá mar sé bíanana díos. Is mar sé agus tá mar 5 bíanana díos agus tá mar níos bhagad. Is mar sé Seán agus tá mar sé bíanana díos. Agus inisisiom, cid a hála sa scéal? hOrna Trí Bhéar mhaigh siúil agus tháinig Cinnín Óir agus tháinig bhí ochras ar Déisi Braham Amúi Bear agus Déisi Braham Yadí Bear agus Déisi Braham Wabui Bear. Agus cin pís is fearr leatsa? Is baint le man scéal a líc. An pieces fear lumsan nó Cinnín Óir an gcícheann brahan. An pieces fear lumsan nó an pieces nó a bhris Cinnín Óir an caithe an bear bag buí. Agus cid a cheaptú faoin na pictiúla bhí sa leabhar seo? Is mailm an Petri an stíosa leabhar agus tá daoine deasar. Go muide ar bhharige gon chéad éire eile, céir de cheap ar léirmheastóirí níos sine go Foghlaí Mara Monte Criosto a sin scríofa ag hOrna Ní Choileáin agus a foilsithe ag Leabhar Comhar. Is mar sé cíomhan ag fáidín, tá mar dhéanamh déag díos, tá mar rang a sé. Is mar sé éhíniuhain, tá mar rang a cethe, tá mar dé bíán díos agus tá mar freastal Scoil Bhríde mí na Chladaigh. Is mar sé cétí níádaí, tá mar dé bíán díos agus tá mar rang a cethe. So inisisiom, cin tainna tar a leabhar léitasa agus inis chuide an scéalam? An leor léimiid ná Foghlaí Mara Monte Criosto an tainimtar. Well, tá sceafad ide gesar a bhhainnim Zoe agus imann siar luamh a heithir gan insead a tuismathirí na duine fosta bí. Agus nar imann si maithar an áige. Ní si go bóchail eile ar an muad. Nar bhí si an muithir ar wed, bhí gasar an de bhainnim pepino agus bhí se gan jíjan. Agus nírósigh pepino caitr ó se gáil. Agus tá Artúr a páid léige, agus tá se gáil ar toras go dtí Afric, go dtí éit dúthais Artúró. Agus tá scéal achtaratón, agus tá se inta samúil agus cruúthaithe. Táin siad ar achtar mór farige sa leabhar seo. Rotú héanaar éon achtar mór farige riamh nó a daine leat bheith bharige? Bhí mé ar an áige ribh nar bhí mar ar lehananta síre, fuair mé ar buad agus bhí tú ábalta dul síos go dtí an bun an bhad agus bhí tú ábalta ar comá agus bhí tú alda lémór éist agus lémór dí eiceal. Agus céirt faoin ngailge sa leabhar seo ar haann sí leat nó ra sí éasca le tuiscint?
Tá sé éasca go leor a bhí coppla gite gur deachart agam a sinné bhí sé éasca go leor. Well, ba léir go neacha leabhar na mísa seo go mór i gginarab. Sinnéad tuairimí ar leabharstorí ógan seo i mí na Chladaigh i Tír Chonaill.